Etu last side ase. Etu ase hanging bridge 2 pra sa la. Toh. Etia etu khan toh bonai ase. Acha, didi, 100 laga di dibo toh, 100 laga kiman pabo? Acha, acha, di dibi. Etu ki ki pra bonaise? Kauri baksu. Etu toh hanging bridge ase, Nagaland Konyak Heritage Village te bona laga ase. Chalo, etia berai kena sabo. Etu hanging bridge te bishi bhal para bonaise. Happy Aoleang. Ekdum colorful laga banai ase dei. Etu desert area laga morung ase. Wakching area laga morung ase etu. Etu toh Tapi morung laga area ase. Etu toh Phomching area laga morung ase. Bithor te bi sabo. Etu toh Dahok area laga morung ase. Bithor te bi sabo. Sabi, likha bi likhi kena ase, Dahok Pan. Etu toh Mon headquarter laga morung ase, bithor te bi sabo. Likha bi likhi kena ase, 46 AC Mon headquarter. Etu toh Aboi area laga morung ase. Aboi area laga morung etu ase. Bithor laga looks, view toh etu ase. Etu toh Mokha area la morung ase. Bithor bi sabo. Etu toh Mokha area laga morung ase. Bithor sabole la toh eneka ase. Aru bahar te toh kam kuri ase. Hoi, hoi, bahar te kam chuli ase. Ama khan la Honorable Chief Minister naha agey te pura ready kuri ase. Etu toh ki area laga morung ase, etu toh najane de, likha bi likha nai. Hoile bi piche te manu khan ke huthi kena etu toh etu ase koi dibo de, naam nakoa wala toh de. Bithor side te bi sabo. Bithor te sabole eneka banai kena ase sabi. Konyak suwali banai kena ase. Aru lion bi banai kena ase. Aru mithun bi banai kena ase. Etia moi naam nakoa wala toh Mokha Morung naki, ena koi ase de. Hoile bhal para huti kena aro ekbar koi dibo. Etu tu Tobu area laga morung ase. Bithor te bi sabo. Tobu area laga morung. Bithor sabole tu eneka ase. Ekdam bhal para bonai kena sabi sculpture tu. Opor wala morung para khara kuri na saile tu eneka ase niche la view tu. Bishi sundur bonaise. Etu tu washroom ase, VIP manu karne bonaise. Likha bi likhi kena ase, VIP washroom. Aro opor wala morung para bi aro etu opor te bi ekta ase. Dangor morung nishina dikhi ase. Etu ki karne bonaise manu khan ke jai kena huti sabo. Etia koa toh opor te dangor morung dikhi ase koa manu khan ke hudise. Etu toh koise raja khan kiman bosti laga raja khan ase, sob yate bohibo koise. Raja la ghor, raja la morung karne bonaise koina koise dei. Bithor te bi dekhabo, incomplete te ase, hoile bi dekhai dibo dei. Bithor sabole toh eneka ase. Incomplete te ase dei. Etu wala toh eneka ase. Etu toh ceiling ase. Etu toh floor te bi tiles pura lagai na ase dei. Tinta room ase etu morung te. Hoile bi sobse bhal tu majo wala room laga etu ceiling tu bhal lagise. Etu tu heritage te ahibole la helipad ase. VIP khan helipad, chopper para aha tu yate land hobole ase. Bhawan morung para eko dukh napai kena bhal para land hoi kena yate thik para enjoy kuri kena jabole dibi. Acha, etu helipad ase. Etu Konyak Heritage Village te VIP khan chopper para aha tu yate land hobo. Sabi. Opor te thaki kena niche te sa la tu eneka ase de. Sabi. Etu tu etia zoom kuri na dekhabo, etu tu raja khan buhibole la ghor ase de. Niche te sabi car parking khan dikhi ase. Tate tu car park kuribole ase. Aru yate para eneka direct video skip nokuri na eneka anise koile toh sabi. Yate ase helipad tu. Dangor dangor VIP manu khan toh yate land kuribo chopper para. Etu toh pani tanki ase. Sabi eman dangor ase. 50,000, 1 lakh liter stock kuribo paribo naki dangor hisab te toh.